Merhaba arkadaşlar. Bugün 17 Ağustos Cumartesi. Bir kamp programım vardı. Şu anda işten çıktım, saat 1 gibi. Ekipmanlarımın %97'si tamam. Size göstereyim. Sadece bir market alışverişi var. Market alışverişinden sonra devam edeceğim. Gruptan bir arkadaşım yazmış, Susurluk istikametinde çok fazla yağış var diye, ama hava muhalefeti ne olursa olsun devam etmek istiyorum. Şimdi bir de alışverişten kısa birkaç video. Ondan sonra bütün bu videoları birleştirip tek bir video yapmayı düşünüyorum, ama bilmiyorum, bakalım. Siz bunu izlerken ben dönmüş olabilirim. İşten çıktıktan sonra 40 dakika daha geçti. Hala Balıkesir merkezdeyim. Yağmur olduğu için güvenemedim ve eve döndüm. Bir botlarımı aldım. Şu Eyon'un çantasına koydum. Buraya kadar gelmişken balığımı da buradan alayım dedim. Bir tane balık ve limon eşantiyonum. Balığını aldım. Gerçi balığı isterken de video çektim, ama biraz hakaretlere maruz kalınca orayı koymayabilirim büyük ihtimalle. Şimdi alışverişe gidiyorum. Hala Balıkesir merkezdeyim. Şu anda saat 14.10. Migros 5M'deyim. Beni görmüyorsunuz çünkü arka kameradayım. Alışverişimi tamamlamak üzereyim herhalde. Hatta tamamladım. Sadece buz kaldı, ama buzu şimdi almak istemiyorum. Susurluk'tan alabilirim çünkü süre daha çok var. Patronum sağ olsun 5 saat erken mesai bitirdi. O yüzden rahat rahat alışverişimi yapıyorum. Ama şimdilik bunlar yeterli. Kasaya doğru gidiyorum. Herhalde bundan sonra Balıkesir merkezden ayrılacağım. Hazırlanmam yaklaşık 1,5 saat sürdü, ama değdi. Suya dayanıklı pantolonum ve görebiliyor musunuz bilmiyorum, suya dayanıklı botlarım. Yedek kıyafet aldım. Galiba hiçbir şey unutmadım. Şimdi direkt istikamet Susurluk. Yolda da video çekmek istiyorum, ama araç inputum yok. O yüzden galiba yolda video çekemeyeceğim. Artık vardığımda çekerim. Şu anda Balıkesir merkezden ayrıldım. Kamp alanına doğru ilerliyorum. Hava muhalefetini biraz fazla ciddiye aldık zannedersem. Çünkü biraz önce hava biraz kapanır gibi oldu, ama hemen tekrar açıldı. Şu anda bakıyorsunuz Bursa istikametine doğru. Evet, biraz kapalı gibi, ama böyle ciddiye alınacak bir durum yok. Ama ben yine de yazlık ekipmanlarımı da bırakmadım. Hem kışlık ekipmanım var şu anda, hem yazlık ekipmanım. İkisini de kullanabilirim duruma göre. Yaklaşık bir 20 dakikalık bir yolum var. 20 dakika sonra bakalım göreceğiz. Bak şurada biraz bulutlar var. Evet, aşağı yukarı gideceğimiz yerin üzerinde, ama bakalım. Susurluk 30 kilometre. Yaklaşık 30 dakikalık yolumuz var. Tek elimle telefon tutmak tehlikeli oluyor. O yüzden devam etmiyorum. Çok kısa bir yolculuktan sonra Susurluk'a ulaştık. Hava kapalı ama yollar ıslak. Yaz yağmur yok. Muhtemelen herhalde çok yağmış, çünkü hala kenarlarda yağış olduğunu görebiliyorum. Merkeze girmek üzereyim Susurluk'un. İşte buradan ne yapacağım? Kamp alanına geçebilirim veya Susurluk'ta bir arkadaş yazmıştı. Ona bir merhaba diyebilirim. Şu anda henüz kararımı vermedim, ama nasıl yapsam bilemiyorum. Hava durumuna göre hava açılacak gibi gözüküyor. Biraz daha bekleyebilirim. Nasıl daha zamanım çok. Saat 15 şu anda. Merkeze girdim. Zaten buz almadım. Buzu buradan alırım diye düşündüm. Evet, şu yasanın olduğu yerden, tabelanın olduğu yerden sola döneceğiz. Şehir merkezi burası zannedersem. Evet. Artık kamp alanında görüşürüz. Ya da Kamil'le görüşebilirsem orada da bir video çekebilirim. Şu anda kamp alanına giriş yaptık. Tabii hala ilerliyoruz. Kamil'le beraber. Kamil'le tanıştık. Orada video çekemedim, ama gideceğimiz yerde çekeceğiz herhalde. Şu anda onu gözden kaçırdım.
kaçırmak istemiyorum. Önden, ben telefonu ayarlarken önden bastı gitti ama evet, beni bekliyormuş orada. Evet, devam edebilirsin dostum. Aslında yukarıda bir yol daha olması lazımdı ama niye biz buradan geldik anlamış değilim. Demin girişi çok güzeldi ya. O yüzden videoyu başlatmak istedim ama şimdi normal sıradan bir yer gibi oldu. Demin böyle bir anda tünele giriyor gibi ağaçların içerisine girdik. Hemen telefona asıldım ama geç kaldık. Olsun. Buraları da fena değil. Bitki örtüsü çok güzel. Çok yüksek ağaçlar olduğu için sarmaşık çok fazla. Kökleri burada, kendisi 20 metre yukarıda. İşte çeşme. En sevdiğim yerlerden birisi. Bakın burada da bir çeşme daha var. Hemen yukarısında bir çeşme daha var. Su o kadar çok ki. Şu anda tırmanış yapıyoruz. Evet, bizim gibi birkaç kişi daha var burada. Oo, yukarıda arabalar var. Baya insanlar gelmişler buraya. Evet, yağış olduğu için su durmaları durmuşlar şu anda. Aileler var. Galiba biz daha yukarı çıkacağız. Evet, burada biraz zor oluyor. Kapatmak zorundayım telefonu. Evet, şu anda kamp alanına geldik. Kamil arkadaşımızla birlikte. Merhaba, el salla Kamil. Merhaba. Ön kamerayı da pek kullanamıyorum ama kamp atacağımız yer aşağı yukarı şöyle bir yer. Burasını en çok tercih etmemin sebebi bitki örtüsü. Hemen dere aşağıda. Şu anda yağmur da başladı. Ancak görüyorsunuz çok yüksek ağaçlar, sarmaşıklar var. Güneş ışığı almıyor. Şöyle yukarı doğru çeviriyorum. Aşağısı hiç güneş ışığı almıyor. O yüzden aşağıda hiç ot yok. Her taraf sarmaşık. En sevdiğim bitki örtüsünden bir tanesi. Şimdi kurulum yapacağız. Kurulumdan sonra tekrar görüşürüz. Biraz yağmur başlayınca aracın içine kaçtım. Tam çadırı kuruyordum. Daha tam kurulum bitmedi. Çadır tam arkada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuradan göstereyim. Evet. Ama yağmur yağıyor şu an. Polileri koydum. Kubbesini taktım çadırın. Sadece bir yere sabitlemesi kaldı. Onu da yapmam gerekiyor. Onu da yapayım da bari ondan sonra oturayım. Yağmur şu an hafifledi. Evet, ben çıkıp bunu yapayım. Çadır kurulumunu tamamladım. İşte şöyle bir yer seçtim kendime. Size biraz etrafı göstermek istiyorum. Dere hemen aşağıda. Aracımı buraya geri park ettim. Öne doğru çıkabileyim diye. Burada gördüğünüz gibi oturma yerleri var. Hiç kimsecikler yok. Tek başımayım. Çok yüksek ağaçlar ve hiç ışık almıyor. Bir odun düştü. Birimi attı. Gördüğünüz gibi. Şimdi yavaş yavaş size yukarısını göstereceğim. Fotoğraflarda veya videolarda çok belli değil ama astronomik şekilde hiç güneş ışığı almıyor. Ve içerisi klimalı gibi. Gündüz öğleye kadar burada uyuyabilirsiniz. Kendimi de göstermek isterdim ama şu anda yoğun bir yağış var ve müsait değilim. Azıcık göstereyim. Bakayım ne kadar görünmüş. Tabii şu anda evet, üzerim çıplak olduğu için kendimi çekemiyorum. Hiç kimse olmadığı için istediğim gibi dolaşabilirim burada. Hatta şortumu da çıkarabilirim. Yok, o kadar değil tabii. Şortumu çıkartmam. Çünkü bazen belediyenin personeli geçebiliyor. Jandarma geçebiliyor. Buralardan devreye atıyor. Yukarıda bir iki tane daha kampçı gördüm. Aslında yukarıda durmak istiyordum ama yukarıda kampçılar olduğu için onlardan uzak kalmak istedim. Yukarıda sundurmalar da var. Yağmurdan korunmak için ama ben yağmur seviyorum. Evet. Doğada gezip kedi çişini içen adamı çok izlerseniz böyle olur işte. Gereğinden fazla da izlememek lazım. Şimdi ne yapacağım? Biraz yağmurun geçmesini bekleyeceğim.
Saat 18.45. Güneş battı mı bilmiyorum ama hala batmadı. Çok aydınlık. Ama ağaçların arkasında. Size şöyle bir çevreyi tekrar göstereyim. Akşam karanlığında ateşi yaktım. Telefon odaklamakta biraz zorluk çekiyor sanki. Şöyle bu tarafa doğru da devam ediyor mekan. Buradan ötesi bir yükselti. Şu anda bir çadır gibi bir şeyin altındayım. Böyle bir ormanlık arazi. Küçük bir çıkış var. Oradan çıkacağız. Burada bir yüksek sarmaşıklar var. Onun altına gidebilecek miyim bilmiyorum. Bakayım. Evet. Burası da güzelmiş. Ama insanoğlu gelmiş. Çöpünü bırakmış. Gördüğünüz gibi yerlerde çöpler var. Şişeler ve poşetler. Şurası çok güzel. Herhangi bir toprak görünmüyor. Sadece sarmaşıklar. Ve Ağustos ayındayız. Ağustos'un ortalarındayız. Normalde her yer kurakken burası yemyeşil. Şu güzelliği görüyor musunuz? Böyle yemyeşil. Cennet bir yer. Bakalım gecesi nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Evet, iyice karanlık bastı. Çadırımın ışıklarını açtım. Gördüğünüz gibi çadırımın ışıkları. Ateşim yanıyor. Soframı hazırladım. Bakalım nasıl bir sofra hazırlamışım. Sofrada hiçbir şeyden kolaya kaçılmadı. Evet, 2 parça hazır gıda var. O da yalnız olduğum için artık o kadar olacak. Ateşimle yine odunla besledim. Aracım burada. Çadırımın ışıkları güzel değil mi ama? Şöyle yandan da göstereyim size. Sabaha kadar böyle şerit şeklinde yanıyor. Şimdi masamın da ışığını açayım. Etkisi oldu mu acaba? Evet. Ne yapayım? Şimdi artık bana afiyet olsun. Şu anda çok güzel bir müzik eşliğinde yemeğimi yiyorum ama unuttuğum bir şey var. Müzik aygıtıyla video çektiğim aygıt aynı. İkisi de cep telefonu. O yüzden video çekerken müzik susuyor. Müzik için şey kullanıyorum. Bluetooth hoparlör ama tabi video çekerken o da stop ediyor. Sanki böyle çok monoton bir ortam gibi ama çok güzel bir akustik vardı. Bunu da belirtmek isterim. Belki fon müziği koyarım ama aynı şey değil. Aynı şey olmuyor. Bir dahakine GoPro edinmeye dikkat edeceğim. Saat 21.53 ve ben bir formül buldum. Hem müzik çalıyor hem telefon kaydı. Video kaydı. Çok güzel aklıma geldi ya. Arabadaki flash belleği Bluetooth hoparlöre taktım. İstediğim müzikler çalmıyor ama olsun. En azından video çekene kadar müzik çalacak. Bu akşamın ortamı böyle. Merhaba arkadaşlar.
Çadırın içindeyim. Saat kaç? Saat 3:06. Biraz önce jandarma geldi, devriye attı. Sordu, İyi misin diye. Evet iyiyim dedim. Sağ olsun. Evet bizi seviyorlar. Kampçıları seviyorlar. Geldi devriye attı sağ olsun. Halimizi hatırımızı sordu. Dedi ki rahatsız eden var mı? Yok dedik. Biz dedi sabaha kadar buradayız. Estağfurullah dedik. Biz biraz sonra yatacağız. Neyse. Bunlar konumuzun dışında. Saat 3:06. 3:08. Ben de yatıyorum. Herkese iyi geceler. Saat 10:50. Neredeyse saat 11. Anca uyandım. Ama inanın saat 7 gibi. Biraz daha uyumak istiyorum. Günaydın arkadaşlar. Saat 12'ye geliyor. Gündüz evet. Öyle olmuş. Burası 7 gibi. Video çekmek için ışığı açtım. Çünkü ışığı kapatırsam içerisi zifiri karanlık oluyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Evet artık uyanıp dışarıdan da video çekme zamanı. Saat 12'yi biraz geçti. Ateşimde hala közler varmış. Birkaç parça odun koydum. Bakalım yanacak mı? Ortada biraz toparladım. Kahvaltılık bir şeyler çıkarttım. Hava kapalı gibi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi kahvaltı yapmam lazım. Tabi video çekerken gece de söylediğim gibi müziğim kapanıyor. Ha bak dere biraz inmiş. Akşam yağmurda çok daha fazla akıyordu. Şu anda normal. Bir şeyler yemem lazım. Sabah kahvaltımı da hazırladım. Kahvaltımı da göstermek istiyorum size. Bu da bu sabahki kahvaltım olacak. Kahvaltıdan sonra toparlanıp şöyle bir yukarı doğru yürümek istiyorum. Belki oralardan birkaç video çekerim. Hatta yürürsem çekerim tabi de. Daha henüz tam kararımı vermedim. Kampın sonlarına yaklaştık. Toparlanmaya başladım. Çadırın içini toparladım. Dışı kaldı. Kazıklarını söktüm. Bu arada kazıkların bir tanesini kaybetmişim. Akşam fark ettim. Görebiliyor musunuz? Ya ön kamerayı kullanmak zor. Evet. 16 kazık olması lazım. 15 tane var. Evet. Bu kazığı artık 15 kullanacağım. Ya da bir tane daha temin etmek istiyorum bir yerlerden. Ya da bunun altılısı Decathlon'da satılıyordu. Çelik çivi. Onlardan 6 tane alırsam yere sabitlemek için onları kullanırım. Diğerlerini de gergi olarak kullanırım ve artanlar da yedek olabilir. Şimdi toparlandıktan sonra yukarı bir şelaleye çıkacağım. Orada kampı sonlandıracağım. Eşyalarımı toparladım. Çevreyi göstermek istiyorum. Mıntıka temizliğimi yaptım. Böyle herhangi bir çöp bırakmadım. Bütün çöpleri topladım. Kendi çöplerimi. İleride çöp konteyneri var. Oraya götürdüm attım. Şimdi araç bineceğiz. Ve şelaleye doğru gideceğiz. Saat 2'ye geliyor. Bölgenin en yüksek noktalarından bir tanesindeyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ha, orada bir tane çift var. Bakayım şöyle zoom yapabilecek miyim? Evet, onlar da gezmeye gelmişler herhalde. Orada takılıyorlar. Biz onları rahatsız etmeyelim. Şu an patika yoldayım. Tabii buraya çıkarken biraz zorlandım. Tabii biraz kilo sorunu var. Olacak o kadar. Çok güzel yerler ama videoda nasıl görünüyordur bilmiyorum. Şöyle sizlere de göstermeye çalışacağım. Oraya ağaçların içerisine kulübeler yapmışlar, sundurmalar. Şu
kayanın üstüne çıksam. Evet, görebiliyor musunuz? Karşıki dağda bir ağaçlandırma çalışması var zannedersem, yollar var. Ama benim olduğum tam şu an gördüğünüz yerde kayalık. Orada herhangi bir çalışma yok. Sanki bir mermer sahasına benziyor ama maden sahası değil. Şimdi şelaleye doğru yürüyeceğiz. Bir 10 dakikalık yolumuz var. Ya 10 dakika değil de ben bakına gideceğim. Yaklaşık 150-200 metre. Dayanamadım, yine videoyu başlattım. Biraz öncekinden sadece 1-2 dakika geçti. İşte şöyle bir patikadan ilerliyorsunuz. Akşam burada su varmış bak. İnsan ayak izi. Buradan geçmişler. Yağmurdan sonra demek ki şelalede de insanlar var. İşte patika bu. Umarım titremeden gösterebiliyorumdur. Bakın şu bahsettiğim yerlerden bir tanesi. Sanki mermer ocağı gibi ama değil. Çok da fazla yaklaşmak istemiyorum. Suyun aktığını görebiliyorsunuz. Tabi oraya iniş var mıdır yok mudur bilmiyorum. Sanki kayalıklar mermer gibi, granit gibi bir malzeme. Videoda umarım görebiliyorsunuzdur. Telefonlar bu bölgeye geldiği zaman çekmiyor. Çünkü yüksek dağlar var. Aslında Susurluk çok yakın. 2-3 kilometre ama muhtemelen bu mermerit, granit kayalardan dolayı baz istasyonları etkileniyor olabilir. Bak karşıdan da su akıyormuş. Size göstereyim. Oradan da su akmış. Belli su yolu var. Hatta büyük bir su yolu. Devam ediyoruz. Az sonra tekrar kayda başlayacağım. İşte en güzel yerlerden bir tanesi. Mavi kayalık. Acaba nasıl bir kaya bu? Buradan düşse insan ne olur? Telefon odaklandığı için çok fazla
yüksek değil gibi gözüküyor ama bir hayli yüksek. Bunu nasıl gösterebilirim size yüksekliğini? 30 metre 40 metreye kadar yükseklik var. Yukarı doğru da epeyce yüksek. Zannedersem bu su yolu herhalde dere bu toprakları yıkaya yıkaya açmış. En son sert kayalık gelince sert kayalıkta kalmış. Daha fazla aşındıramıyor. Eğer daha fazla aşındırabilseymiş ya da bu kayalıklar olmasaymış burası bir kanyon olacakmış. Gelmişiz zaten. Şurada küçük bir köprü var. Bu köprüden geçeceğiz şimdi. Size göstermek istediğim bir inşaat bina var burada. Buraya neden bir inşaat yapmışlar? Onu da bilmiyorum, anlayamadım. Evet, şu an köprüden geçiyoruz. Bu birinci köprü. Normal beton, yanları metal. Bakın şurada bir bina var. Zannedersem hiç oturulmamış. Yüksek bir su basmanı çıkılmış. 2 katlı mı o? Yok, aşağısında bodrum gibi bir yer. Ama hiç oturulmamış. Ya da oturulmuş da terk edilmiş de olabilir ama sanki böyle inşaattan bırakılmış gibi bir hali var. Buraya bunu nasıl yapmışlar? Eşyaları nasıl getirmişler? O kadar malzemeyi nasıl taşımışlar? Hiçbir araç yolu yok. Her yer dağlık. Ama bu malzemeyi buraya taşıyabilmişler, yapabilmişler. Buralarda da oturmaya yerler var. Buralarda da kamp atıyorlar insanlar. Ama işte malum hava şartları, dün çok fazla yağış olduğu için bugün fazla kampçı yok. Hatta yukarıda da hiç görmedik. Sadece ben vardım. Şimdi de geldik küçük köprüye. Çelik köprü. Üzeri ağaç ama ağaçlar artık eskimiş. Basmakta zorluk çekiyorum. Korkuyorum. Ve işte geldik çok da meşhur olmayan şelaleye. Şelale tek katmandan oluşmuyor. Kademe kademe. Yukarıda bir küçük şelale var. Hemen onun altında bir küçük şelale daha. Sonra bir büyük şelale. Sonra burası. İşte burası da hepsi kayalık. Hiç toprak kalmamış. Çünkü kışın burası bir dev kazanı haline geliyor. O kadar çok su akıyor ki buradan kışın. Yukarıdaki gördüğünüz kanalı komple dolduruyor. Ta bulunduğumuz noktalara kadar da su çıkıyor. Buralardan bile dere akıyor kışın. İşte bazı insan izleri çöplerini bırakmışlar. Keşke hayvan izi olsaydı. Köprünün de fazla bir ömrü kalmamış gibi. Ama ağaçlar gitse bile kullanılır. Diğer düşündürücü bir konu. Buraya kim niye bir köprü yapmış? Neden bu kadar büyük bir köprü yapmış? Neden altını bu kadar çeliklerle beslemiş? Buranın daha ileriye gidiş yok. Çok yüksek kayalık. Hiçbir şekilde tırmanılamaz da. Ancak parkur açılması lazım. Tırmanış parkuru. İşte bu köprü çok da eski değil. Çelik bir köprü. Altında betonarme. Karşı ayakları duvarla örülmüş. İşte şelale şelale. Alınsız şelale. Şunu fark ettim ki kendimin hiç videosu yok. Şöyle bir şunu da kendime alayım. Burada bir tane elektrikli değil var ama noktada yani şurada bitiyor. Üstten demek ki burada ışıklandırma da varmış. Ama artık ışıklandırma çalışmıyor. Yukarıdaki kundurma. Evet. Biraz önce oradaydık. Şimdi devam ediyorum aşağıya doğru. Bir kampın daha sonuna geldik. Saat 14.09.
eve doğru yolculuk başlasın. Şimdi buradan çıktıktan sonra çevre yoluna ilk önce Kamil arkadaşıma mesaj atacağım. Hatta burada çok teşekkür ederim Kamil yardımların için. Tekrar merhaba arkadaşlar. Herhalde büyük ihtimalle bu son video. Çünkü yani son video dediğim bu serinin son videosu. Çünkü eve geldim, duşumu aldım. Bütün kıyafetler çamaşır makinesine girdi. Yemek ekipmanları bulaşık makinesine. Siz de gördünüz. Plastik pet kullanmıyorum. Mümkün olduğunca cam ve porselen. Arabayı da yıkamaya verecektim ama pazar o kaldı artık. Arabada yarın yapacak banyosunu. Güzel bir kamptı. Ben çok eğlendim. Tek başına da oluyormuş. Sağlıcakla kalın.